Malawi Brief. Ineyo mugani mundifuse. Yes. Malawi mnomo mulibe munthu wina amene atopiriza ntchito imene agwira za chakwera kapena upanga kompeya. Enawo amene akufuna ndi abodza. Amtalika ndi okalamba sayenera kupitiriza azango ogona ku State House. So amalawi kuti apange mistake upanga usankha mtalika kuti akhale president next time asankha ogona zikagona. Sankagale malo kakumbiritsirani sitichedwanso ayi. Mutati mwapambana chisankho chomwe chikubwera apa chiwiri. Osati titati. Iwe usamati titati. Ungatuze titasekere. Yayi. Iwe game ndi waja ntolipo. Titati. Mafumu sajiro sekere. Titati ndiye kuti ukanga tiukaikira. Inu vuto lanza tuwamauza anthu tasakalembetse. Mpaka na press conference, mpaka na mahandika chifi, kumapuputa tukuta. Kumauza kuti musakalembese. Ife timauza anthu akalembese. Tuna iwe kupanga campaign ndi anthu otisana lembese. This is where the problem is. Game hii olo atati atenge apite musika walimbi anthu akaunjikira akazaza. Apite patomba akaunjikira akazaza. Koma omwe amauza so anthu omwe aja kuti asakalembese. Pamene ife anthu ali panjawa analembese. Malawi akafuna change cho amachipesa. Saopa ndipo nditsimikize apa kuti Malawi afika potopa ndi izi. Ndi radio yanu ya ino Malawi Limpopo FM, radio yokayo imene ima chirikati kwipi nda Malawi, radio yokayo imene simasekerera zopusa, imene simasekerera manyaka. Limpopo FM DJ Trust tabwera pano kuti tizachezepo ziwiri zitatu komano chikhalidwe cha ifa Malawi timalonjerana chimenecho ndi chikhalidwe chathu. Ndeti kufunsa kunena kuti kodi muli bwanji kwina kulikonse kumene mukutimva mu nthawi ino kuchokera pompano pa Limpopo FM. Muli bwanji ku Cape Town, madera onse ozungulira ku Cape Town, muli bwanji ku Durban, madera onse ozungulira ku Durban, muli bwanji ku Joburg, madera onse ozungulira ku Joburg, kumapita umomo ndithu mefrunakha ni mrastafamo mmene momo mroshoni kulowera ukoko ndithu chakulenzi Soweto ukoko Balakwana, muli bwanji kumeneko Johannesburg, muli bwanji kumeneko Small Street, muli bwanji mu Jones mmene momo, muli bwanji kumeneko ku Moy Street, muli bwanji ku Simolo, muli bwanji ku Divirius, muli bwanji kumeneko kukulonjerani kuchokera pompano pa Limpopo FM muzive mumtimamo kukoma kunena kuti don't trust ama kuti amatikonda kubate ukoko muli bwanji kumeneko ku Medical 1 Medical 2, muli bwanji ku China Mo, muli bwanji kumeneko ku Mayfair, muli bwanji ukoko kumeneko ku Mayfair muli bwanji kumeneko kuli maina atu kumeneko akoti kusika wanjala kwa Mbaluku kumangoji kushemponda zili kumeneko Mayfair zili mmene mumu. Ndeti kulonjerani kunena kuti kodi muli bwanji kumeneko Mayfair kuchoka pompano pa Limpopo FM DJ 11 DJ Mamane DJ Trust, muli bwanji ukoko ku Poch, muli bwanji ku Poch Stream, muli bwanji kumeneko kuchokera pompano pa Limpopo FM, muli bwanji ku Messina, muli bwanji ku Bedbridge, muli bwanji ukoko inuyo kutifunse kunena kuti Amalawi palinkhani imene ikuchitika Palinga Primary School. Palinga Primary School kunkhotakota kulinkhani ina imene ikuchitika kumeneko ndi nkhani imeneyi tikufuna ikufikireni inuyo achipani cha DPP chifukwa chonena kuti inu ndi amene mukulamula pakali pano, inu ndi amene muli mboma pakali pano, komanso nkhani izi tikamakupasani muzizimva muzizigwirisira ntchito chifukwa mukapanda kusamala anthu awa amene mwasinthana nawowa ndi anthu onena kuti ali ndi matrix ochuluka kwambiri amene akuyesesa kulowa m'makona osiyanasiyana cholinga chonena kuti awononge mbiri ya chipani chanu, awononge dzina la chipani chanu, awononge zintchito za chipani chanu. Ndiye ali ndi anyamatawo amene akugwira ntchito m'malo mosiyanasiyana. Ndiye ndabwera ndi nkhani ya Palinga Primary School ku nkhotakota pa boma kumeneku kuli nyasi zimene zikuchitika. Tipemphe inu kumeneku ku chipani cha DPP amene azikhala akuyang'anira za education kunena kuti alowere kumeneku ku boma la nkhotakota pa Palinga Primary School, atume nthumwi zawo kumeneko kuti akatifufuzire maka ntchitidwe onyasa umene ukuchitika m'malo amenewa. Tidala nkhulapo nkhani ya kumeneku ku nthawi inake last year if I'm not mistaken kunena kuti akumayimisa ana pa assembly mama wina uliwonse ndi kumamuuza mwana wina aliyense kuti azipereka ndalama yokwanira 1000 kwacha. Titalankhula nkhani zimene zidasiyika. Lero pali ntchitidwe winanso umene ukuchitika malo amenewa umene uli ntchitidwe onyasa. Ndiye tachelezani kuti mundimvesese zimene ndikufuna kulankhula mu nkhani ya Palinga Primary School kumeneku kuboma pa nkhotakota. Pa skulu imene ya Palinga Primary School pali maskulu ena amene ali ozungulira pamenepa ngati
pali CCAP Primary School imenenso yazungulira malo amenewa komanso ndi skulu imene ikutchedwa kunena kuti Linga Primary School. Ndi mchitidwe umene ukuchitika pa Linga Primary School pali mchitidwe onyasa umene maziphunzitsena kapena kuti akuluakulu apa skulu imeneyi akumakakamiza wana makolo awo ana kunena kuti azipereka ndalama zimenezo zayamba kuchitika ndithu mmene amakapita kukatsekera skulu muja mpaka na panonso pamene atsegulira skulu zikupitirizabe kuchitikatu. So mchitidwe onyasa ngati umenewo akumakakamiza ana makamaka standard 8 kunena kuti azibwera ndi ndalama yokwanira 80,000 Malawi kwacha pa mwezi wina uliwonse, ndipo akapanda kupereka ndalama yokwana 80,000 imeneyi chimene chumachitika nchonena kuti ana a standard 8 wa akumawelusa nthawi isadakwane chifukwa chonena kuti mmene ikukwana 12 koloko zikupezeka kunena kuti anawa awawelusa kale apita kumachita kunena kuti amene akwanisa kupereka ma 80,000 ewo akumakhala pamalopa mpaka na 3 o'clock mpaka na 4 o'clock madzulo. Nkhani yake akuti ya part time kumachita kunena kuti tikapita maskulu ena amene azungulira pamalo pamenepa inde part time uyo akumalipirisa komano ndalama yake ikukhala 3,000 Malawi kwacha ndi imene akumalipirisa nkhani ya part time. Pamene Palinga Primary School akumafuna kunena kuti mwana wina aliyense azipereka ndalama yokwanira 80,000 kwacha, ndipo kwa ana amene akwanisa kupereka 80,000 kwachawo nda amene ndithu akumakwanisa kuwawerusa 3 o'clock kapena 4 o'clock madzulo, pamene ena amene sana kwanisa kupereka ndalama zimenezi akumawerusa 12 o'clock. Funso nkumati kodi zimenezi iwowa Palinga Primary School akulu Palinga Primary School zikumachitika nyasi ngati zimenezi chifukwa chani? Ndeti mafuna inu achipani cha DPP pamene mukukonza maofesi yanu, pamene mukusankhana maudindo, pamene mukulumbirisana kumeneko tamati onesesaniso kuti nkhani zimenezi tikakuuzani muzionesesa kunena kuti muzituma nthumwi zanu ndikafufuza kumeneko cholinga chonena kuti musaononge dzina la chipani chanu, musaononge mbiri yanu. Inde tikudziwa kunena kuti mudakali mkatikati mosankha kaye nduna zosiyanasiyana, mudakali mkatikati mosankha maudindo osiyanasiyana, kusegula maofesi, kusamalira manyumba mwanu maofesi yanu, komano zimenezo zisakupangiseni inuyo kukhala chete osamvera zakunja, muzimveraso zakunja chifukwa zakunjazo mukapanda kuzimvera ndi zimene zingadese dzina lanu, ndi zimene zingaononge mbiri yanu, ndi zimene zingaononge zintchito zanu zabwino zimene inu mukuyembekezera kuzipanga kwa apangira Malawi. Choncho tikunena kuti Palinga Primary School pali mchitidwe onyasa umene ukuchitika kumeneko umene ana awochipeza amene ali ndi makolo awo opeza mochepekedwa zikuwavuta kuti ana aphunzire skulu mu nthawi yoyenerera bwino, ndipo ana akumawelusidwa mwachangu kumachita kuti ana amakolo ena amene ali ngati wopezerapo tindalamato amene akumakwanisa kutipeza tindalamato akumapezeka zonena kuti akuphunzira maphunziro awo moyenerera mopandanso kusokonezedwa kwina kulikonse. Ndeti kufuna kuti pamene mukukonza zina ndi zina ku chipani cha DPP tatumani nthumwi zanu mupite Palinga Primary School paboma pa Nkhotakota mukatifufuzire mchitidwe onyasa umene ukuchitika malo amenewo. Ndipo tikupempha ndithu kunena kuti zimenezi tikufuna kunena kuti pomata wiki ya mmawa timveko zotsatira za Palinga Primary School zimene inu mutakapereke kumeneko chifukwa inu mutakayikala mulo pamenepo kuti zimene zilekeke ndiye kuti zikalekeka. Komanso tikufunisa kunena kuti anthu nonse amene mukukumana ndi mavuto osiyanasiyana mmadera anu tikukhala tikupereka nambala, tipezeni pa nambala imeneyo mulankhula nda director athu a wireless ya Limpopo FM ku dziko lija la ku South Africa amene ali ku Cape Town ku dziko lija la ku South Africa. Utengawo azatitumizira kuno ku Malawi kuno mu mzinda wa Lilongwe chifukwa sitingakupaseni manambala aife iyayi, komano timapereka kwa director athu chifukwa director athu nda amene amadziwa kunena kuti kodi ntchito iyi igwiridwe bwanji, ntchito iyi igwiridwe bwanji. Choncho tikutelo kunena kuti mukakhala ndi utenga tipezeni pa nambala imene tikukhala nkukupasani ya director ali Limpopo FM ku dziko lija la ku South Africa ku Cape Town. Kuchokera kwa ine DJ Trust muno mu mzinda wa Lilongwe pa mchombo penipeni pa Lilongwe ku sector 47 Amalawi timakunyadirani popanda inu ife palibe. Ndeti kutelo Amalawi tikutelo kunena kuti ngati muli ndi nkhawa zina zili zonse pa mapologalamu amene Limpopo FM imaulusa mukufuna kudandaula, perekani utenga wathuwo kwa director ali Limpopo FM pa nambala imene kunena kuti +2775 325 862 kumapeto ndiyibwereze +2775 325862 kumapeto. Nambala imeneyo ndi ya director ali Limpopo FM
kudziko lija la ku South Africa mu mzinda wa Cape Town. Musaimbe komano inuyo ngati muli ndi mangawa ena aliwonse kapena muli ndi nkhani ina aliyonse mungotumizako kumeneko ku nambala imeneyoko, ndipo nkhani imeneyo izatipeza kuno ku studio ya mu mzinda wa Lilongwe pa Mchombo pa Lilongwe ku sector 47 Limpopo FM DJ Trust. Utenga ku HRDC ndeta kupasani kunena kuti zopusa zimene inu mukulingalira kuti muchite HRDC pambuyo ponena kuti amalawi ife tavutika nthawi yayitali, taonesedwa mavuto opsa kwambiri opsa ndipo akuluakulu mavuto ake, komano inuyo abungwe la HRDC munangokhala chete, palibe china chilichonse chimene munapanga. Lero chifukwa chonena kuti boma limene mmaliona kupusa lalowa mboma, lalowa pampando, lili pampando, lakhala pampando, mukufuna muyambireso zopusa zanu zija mmapanga zija HRDC komanso ndadimotse pakuna chintambo ndikagulukawa kamene kali kanyuwani kamene akukachula kunena kuti CIC kagulukawo akumakachula chonja akunena kuti CIC. Anthu amene wanditi magulutawo tina timenenso tachoka momwe mu HRDC ali ndi malingaliro ofuna kuti azipita pa msewu azikapanga ma demonstration. Ndiye dzulo ndinalankhula nkhani yake yomweyi ndipo ndinakhazikika kwambiri pa nkhani imeneyi, ndipo leronso ndikubwereza kunena kuti ifeyo amalawi motsogozedwa ndi Limpopo FM, amalawi sazalola zinthu zopusa kuti inuyonso muzaike pa mavuto ngati amene amalawi mudawayika HRDC. Lero lino pano tikufuna tikuuzeni kunena kuti malawi walero sali ngati wadzulo, malawi walero adachangamuka, malawi walero adadzuka. Mukangochita zinthu zopusa kunena kuti inu mukupita pa msewu kapanga ma demonstration against ndi chipanja DPP pamene chisadayamba kugwira ntchito pofuna kusokoneza ntchito za dziko, tikukuchenjezani kunena kuti muzaona amalawi kuyipa chifukwa amalawi savomera zopusa, ndipo amalawi azapita pa msewu, kukakhala pa msewu, kukayima pa msewu, kukayenda pa msewu, kukathamanga pa msewu kupikisana ndi inuyo HRDC komanso ndi bunga lija limene akuti CIC la Timothy Pakonachi Mtambo. Komanso amalawi motsogozedwa ndi Limpopo FM azalimbana nanu. Mudziwe kunena kuti Limpopo FM isadachitisepo ma demonstration, koma izi zikachitika amalawi motsogozedwa ndi Limpopo FM tizabwera pa msewu ndipo muzaona amalawi kukhala ngati woyipa. Ndiye tikukuchenjezani komanso tikukuchalenjani kunena kuti ngati mukufuna kupita pa msewu tapitani pa msewupo, mukakumana nazo komanso mukaziona chimene chidameta azigogo anu mipala. Limpopo FM DJ Trust makomana onse kuti mnali pamenepo kumvera kaporugamu kapeneka ndapatuka ndapita kukajaso ambuye Mulungu akatilola kuti titero mbite.